Hello, Hello. lam sogodan ano Sekang Polyano horjelai TV ni mangpliwo. To hambai. Tini sarik jorawo Hmm. kaisa mangplino gui Hmm. tiprasarok ni political haparo Hmm. belai no piplang lajak. Hmm. Khoroksa bubagrani Hmm. jotoni selai defensive warriors Hmm. Hmm. ni yakaba tipramothani jotoni selai স্পষ্ট বক্তা Hmm. যে কোনো বিষয়নো যতনি সেলাই সেকাং ডিফেন্স Hmm. খালাयनाय आदं Hmm. खरकसा तिनि तामने बागै पद्मबो बारि याखाबाद बिजेपि नि बाना रमनानि नांखा आबोनि उकलगो तामो काहिनी तं बेलाय न सराय सराय काय साइमनानि बागै लुकुरक जतन माने बेनतहा इन्तेजार खेलायजाक Nini Koktei Knane Bagay Je Jora Nangsak Jora Naharmano Tamni Bagay Oya Presana Nangka Kicha Srai Srai Kai Lukurokno Sai Khanarigadi Belakena hambai tay nang nangkukmani question no khalaika. Abang nong ni channel ni bising tu je saiman namo sungai no ang kok no sana ni nai. Je tabuk ni ojorao emotionally ang sekang ni simin sawi payo. Emotional over excited abo unya. Abo ang jajak thaya. Angkai te kaisa kok ngangkai double game abrok no bang bisi goti jak thaya. Ang rasniti thungi mano jotesto राजनीति যথেষ্ট थंगी मानो किंतु आनी बरक बाय आं राजनीति थंगी मिया आबा आनी आनी सागो फाया दो आनी बखाओ फाया राजनीति आं बुइबि थंग मानो आं किंतु निजनि दफा बाय आं राजनीति थंगी मिया तिनि तामुंखा तिनि आं तामबागै मा फायगा मानलाय फायनानि बाद्द मांखा आं तिनि अजागावो आं बीजेपी पार्टीयाव फायमानि आनो आं फायनो मुसुङै फायमानि आबो कलाय सुगिया तो तागारै रहजाक मा हायकेनो आं फायगा Tangli himanile ini neng okok sungka jehet ang serai serainya sasino je jagao ti pramotha norok ni channel ni bising tui bang sana nayo ti pramotha no cengi pepuru norok bonukana poritus deborma ni obodan tamu tongmani অবশ্যই ini hadului bodului jawoi sara tripura ganangai poplegi tipra dofani thansano bubagrani bising tui thansani khorangno pirkha a pirmani jora borok belai kheno kom borok goritha haipano ajora IPF tirok bai bujaknani tokjaknani hinjakka jaga jagao butharjaknani hinjaka sajaka যেকোনো সময় বুবাগ্রানি ইংগৈ যেকোনো কতর মানে গার্ড দিনানি ngakai ang ব্যক্তিগতভাবে গার্ড রিউই দङ কক সাউই দङ তিব্রাসানি বাগै কক সাউই দङ फियाबा तिनि अजागा नरक बनुगुइ दंना आं तिब्रा मथा जेंगि फेपुरु जों जेंगि फेपुरु आं निया जों जेंगि फेपुरु बजागा दंमानि बाबु प्रेजेन्ट तामो दं आंनि जेसे अ तिब्रा मथानि तामो आं साइमालिया तो जेपुरु आइपि तिरक बाय बुजागनानि तकजागनानि बथारजागनानि हिंजापुरु ngakai परितुस दे बर्मा tabuk tipra motha songsawi party klebimen pore MLA minister nglaibekha kok sanani jora krikha tini party program rokngi bo kok sanani jora krei jora pai thango kok sana musungui saman ko yado tambagai male public rok demand khayo onek somoy no dara nono nugui chung puilani simini ni kok bai chung tipra motha o join khlaibani chung khanangai phaimani tini chung meeting go eba misilo phaimani chung ho jonosabha phaimani ni bason khranani ni phayo অথচ আং বরং সারা গিয়া যে অ জায়গাও আনি জায়গা করে হই তো অ জায়গা আনি জায়গা করে অ জায়গা আনি কক সানান জায়গা করে আং বরং সারা গিয়া আং তিনি লেংজাক নরক যে সানাই বং কখনো খানাওই থাকবে ইহিন দ্বারা দিন কক जों খানা মুসুং বরং আং আনি কক হরিমালিয়া আবুনি বিসিঙ্গ আং কক সানাই বরক দফানি বাগै সামুং তাंनो মুসুंनाय বরক मा खाइया Enggak, amo haino nugui Facebook live rok kayak ang social media tifano an dofan itanu ang message maru. Apuru ngangga bo a borok tesa phayi Facebook ni neta. Bini tam quality tong bo borok bo jaga tam khai bin logi borok busuk tong. Facebook ni neta simi sibla boba. Ani salayu. Ngangga ang bahake khorang khajagila ani to buku mutu jaga ang bahake tong nai sagari. Ya aboni bagino tini ang bad dong ka ang kabang ma jorawo ang balukha je Jadi di pramotha tabuk je tomon o system caya onek bar saka o system no change khanya ni nangu
dol by dol walai lemani dol by dol kutuk lemani nor nuguinyo tongna MLA by minister walai lejak MDC by MLA walai lejak ke dol kaisa walai leyei sengkai dofani ni khanangai khanangai bobai bono gadrui bo bagjuddo khlelei যুক্তি সঙ্গত তলেই জবা বন্ধ খাইরু বুইনি খানাঙ্গই ke norok ngangai saka BJP be alliance ngani purubo alliance ngam musungya tote ane angle kubi ko jatang alliance ngam musungya puru di bramata party kai ngai party on tonglani jeng alliance thangya alliance thanglai kya ngai yang saka o ngai neta be neta ngai mili lai jak ek nugi salai jak tonglai jak tonglai jak ngai nang sadharon public rok nong ngai voters rok nong ngai ei BJP no takari di ungko no takari di bobai bowalai jak tam mili lai di ngai neta be neta ka mili tongnai public nong ngai divide and rule khaiton ni dol ni bisingo gusti kundol bo IPF ni phainai pu bo NPT ni phainai pu ngai jeng to thancha sin phayung ngai o jaga sung bai jeng thungnani bagai yable ang sung bai jeng rajniti thungni meya aboni bagai ang oro musunglia ngai ang jepuru ani bukha koile kaira I borok munchung ke koyu do borok munchu kon koyu bufa bai basabo jorao koilayu nok nok go taku bo koilayu kintu guardian kaham ngai bo nok nukung kaham ngai bo tam bagini ni bakhau tam koi mani tong sungnai bilena babu gani atulis koromsar ni MLA buya ani buprang siana akun buprang ano bonu gui tongo ang bono koekbar bo saka kol khaika system chayangi tongkha anoro phaige di binaro thangnani ngebo sangbo pangbo koekjon public rok akaikha je koekjon sangbo pangbo tongnai rok abo officer rok thangi bongkha bui personal kok sana thangi bongkha borok kaska khlelia oke ar system nang bahike gosi sene publish is adogli ang kai ang leo jago story tongi tam khaisini ba engke abo ano no nanglia ani nogana program ngi thangu social worker ni chini patni borno talangi thangu abo koimani kok simia do ang bor nonek bar saka abo ang musung mani simia uboni party ni bororok sujuk manu je dol by dol nol laijak dol by dol khakek laijak ni saimanu engke bo bulba anor thangsini ble na engke tini no ojoro ano khorok sapano sungnai kari khorok sungnai kari tamungui nang nin bakhau kun dukho da tong tamung na tong sung gang sana o system saya ko khlai mangkai khlai di kitu system ni ko onek barang saka hi abo poriborton nya cinti pramot hawa nai ni di se borok dol ni biruddhe chirik nai dol by dol walai nai bo promotion mano je kubui ke dofa no ne hamjagi buagrano logiri tong nai bo ongkai sikluk jago kebeng jago bini ungkologo hamia sajago hamia nangjago oba haisingi tong nge tonglai chung ta borok engke tabuk nang o jaga bo BJP bebo alliance tongo taisa BJP party bo hamia lai wala leyo borok mili leyo engke ang orono dofa orono rajniti nge abatam rajniti bang ke bang direct dofa ni samung tanglai sinai phaidi ke phaimia nge rajniti ke rajniti ang serai rajniti khaisene rajniti tui bo dofa no hamkrai khlaimanu angobo nai ঠিক ini BJP party phaimani poreo bo ani bak স্বাধীনতা jodin kemawi thangung kangkai ang bono biya kanai jatang khaba ঠিক কিন্তু আনো সামুং তাংনানি সুযোগরি বরক বলে বলে সামুং তাংনানি সুযোগরি কে আং সামুং তাংনানি সুযোগরি আংকাই আং নাংখাঙ্কাই আসুগুই দংনাই তাম খাবা মেন কখাই আবনো আং তিনি ফাইমানি কারণ আবনো তিনি আনে কাইটাং হাই আং বখা দুখন আং মাবা নুগুই তং মাবা abo ang simin nugia sara tripurani borok no chin tibra saro no nugui tongo obosta bojaga otong do piaba abono ke bacar dai keri tinin dinong ngaka ano kebangma borok kol khaika tini kol khainya rengkha asu dinani kaitang nu purno rano kol khainya ringya da ano kok sana ni ringya da emon ki ang kebangma chini netar non saka angom hai tomung ngakale ungjak khalia are nang ekbar ano tamno ungjagi sungna nangmani bilena bigo koijon sungkaba tini ang phaimani poreo kai baksa borok oboda dofa oboda boba batbar sibla ahi sibla hinlaigra siteng borok ni bujimani tongkha borok bujinai jotesto bujinai ani bujimao ang chongkha je oro dofa tai rajniti no eklogi mili rilap gori rajniti kheba rajniti nang alliance tongoi saka miliui ongkolo walai ang tonglia bas ga o jaga jotesto ano khobor bonakha Sini Mondol Presiden Atulis Koromsorani Sonjit Deborma jotesto bojoto bani mili samung khlaika ani khobor nakha sini Taku Bipin Deborma State GS boano khobor nakha sini Da Bikas Deborma Montri boano khobor nakha engke ani dolni borok ngi ano khobor nai ya buni dol ano khobor nau engke ang sabna apon sabna porn songnai ba je borok ani khobor nanai samung tangnani sujugri nai ang bobe samung tangi nai te tamba
nang anor samung tangna sirili anor nai nyai di je party mani pore wo onek সময় ano ma hebo saka je ketal kesam ni kok ya do ang ketal kesam ni kuno din basi aku kintu ama hai cerai rok je pura ano sawo im bekawa agar nang ang bo borok bla nang tibra mo ta song engko songsai pe ni tam la nin tam potong he nakada seng le tahu gulo pai peno seng state committee ni seng sini om hai potong secretary potong hai potong nang ano beng anya nang ya ble nang mani khai tong ka khai di abo ani kolom tunyi betai norok man ani kuno dukho kori norok sawa anti prasa cinti prasa ang khushi kintu hai ini nang ano beng anya nang ya ble na ngati ni aro bo beng ayo uro bo beng ayo ti pramo ta kesam seng khai pemeni abor no muitu ungi muitu ni mangplihin dikang ka aro bo beng le pejak biskara kok salaijak ci dol ni bororok atung tomoni jatan tinin simang acin dol kerikang abo bong ni dol kata abo angke musungo ang nije kolom tui khikalai ani baba paralysis ungjak bisna kalaijak noi yakarei tipra dofani bagai thanchani hini khorang pidei phaimani angki yakarna musungna dolno kintu o system nang sajagia o system chaliani bagai ang o system tongmaya o niti nang hamjagia aboni bagai tabuk ang je jagao ano khobor na kano samung tangnani sulugri ke ang oro samung tang phainai tini step nagraka baksa neta sini 48 korom sorani neta rok salayu nang tam samung khaiba nin logi borok busuk tongba ko koto hai dai tongthung ang borno ba hamia saya borok tuidulit man khang tuiduldi tini ani logi borok khorok sapan keri ngangai tini join khaipegla kamu au borok samung kaham tangkai bong ni logi borok tangnai ang samung kaham tangkai ba ang logi borok tongnai ang kebno faidi bonya thangni bonya ang tini phaina ni bo kebno ang thangka do norok ban logi faidi ang hinya hi je tuiduli manai ka amke tuiduli tongdi bulai toklai ni rasniti ta khlaidi dofano hamjago dofani samungo nongni channel ni bisingte ang kok kasaro jessa party ni borok phano jotono tipra dofani o tipra sani kokmang sau tipra sani bagi hamkare khai phunukdi ang bo mansak joroti aro norok ano samung borok ano samung tangnan sulug liya ang oro borok tabuk ano samung tangnan sulug dike ang tangi nei khalai nei abun pore buskang ni salo samung baino porichoi mannai ambai apa hello eh te kaisa sungmu tini busuk jorotei nini onugami yakabani supporter jorno mai baksa phai oro join khape kena tini apatot phainayo 230 poribar ni 920 butar phaikya engkai abuni logio kabangma borok hamia comment khaini botongo kabangma borok bukrungkha dara nono nai chung tipra motho hapani nang tabu borok kerikha chung nugui botongo nang samani kok thik no hani hinu borok ang thik samani kok ya nang samani kok thik no je kubui ke samung tangnai ni orok kuno morjada kerikha norjagi ni tongo engkai borok bo buskang ni salo ya prisenai akok ang bai kereng hor lai tong layu gatini baksa borok duko prokos khayu dara nang tamgui jengno khya kari thangka jengno khitang italang nang thangkai nono sinai femini jeng nang je jaga tong aron sungmo tong nai ani sahor nei rok bo kabangma tongo ang borno nong channel ni bisingti kok kasaro ang kebno nosto bo khaina musungya hamya bo khlaina musungya ano borok nanglia ba ang phaika abun por norok ano nangjogu ngangkai norok ba ani logi phaimano norok no kuno din na hinya beleke hambai te kaisa sungmu atano अब तबक जे तिप्रा मत नों तो सालसाबो नों सामा सिमिया तिप्रा हास्टेनि जत तिप्रा सा लुकुरक जत न नुगुइ तंगो बा नुगुइ फायो sei suruni theke no tini suk jora mane miya suk jora nang tipra mothani khoroksa tipra sarok no tei dulnai ba tipra motha songsa purno hoite jebabe nini dukho kosto ba kolom tei khiglai nang o songothoni bagai yaka o party ni bagai samung khlai phika tipra sa dofani bagai phiaba ama heke samung khaijak phano o je tipra sarok je tipra mothano aba heke je poito sawi tongo tini nang khoroksa ajagani tamna core warrior sungei ni kubun jaga thanani baidyo mangkha ga oro sumungkai mose asuk je tipra sana hamkrai alada state ni asa sini tipra sarokni existence tei further time sote ni manglakha hinei je wansulai tongmani amo ki blab da khai tong sini tipra sa people lok bai nang tamo sanai sa aboni beparti ang sarai ni kok mas habo jeng ang agino ani motamot tongmani jeng IPF rok je puro align so thangka
afro durbol ngi thangka Hmm. sini mudda kokno chung tisawi meya sini tipra motha bahina airline so thango mane no borok push di be mani porewo chung kok sato gyang thangnai Hmm. abon porewo khana laiya airline sungkha airline jungi don naikha chung sini agreement ng laikha agreement implement ng ya engke tesa kathawi bo tongnai tesa orono thnglai jonglai ne orono ekhak tongnai angabo naimali abo je borok tabuk je aro tongui bujiwi tongnai rok borok bujiwi samung khle legra siteng ani bokhor gasa kri ang buji thaliya Hmm. ani bujiman jora tino ang samung goya piri seka samung tangra sinai rasniti tuibo do phano tamo hamkrai khlaiman ni do phani bagi no samung tangi thanai Hmm. abono main kok kre Tei kisa sungmung atano Hmm. obo je nung je apsaka sacrifice khai phemani phiaba nung ti norja kha kinara angkha o je tipra mota party wo babuk je nung step nama mote obo nungkulo ki nini jara political colleague tongnai borok da nini uklogo sorojontro khlai kana nung bo bahai wansuk Angabo sorojontro da khlaika tamo da khlaika abo sanani thanglia tamo ngakai norok bo nugui tongo norok media rok bo nugui tongo tiprasa je tongnai borok bo nugui tongo tabu borok bo bahaike khlai tong tamo sorojontro da khlaina tamo khlai norok nugui tongo bujiui tongo buskang salo ang tebo nangkhangai salaiano nangya hangai to sayawi phano kuno beparia ar sanani nangung ngakai ma salainai ang srai srai khlainai tamo ngakai main kok ngakai tabuk borok anu nangjagli kothai anu nangyeba ang borok ni borok kebeng mungui tongui lap sari blena borok khlai laiteng bongni birudde bang kuno kok saya borok khlai laiteng কিন্তু আনি বিরুদ্ধে যেফুর কক সানান থাকা আং আবনি প্রকৃত জবাব লাং রিনাই acha oboni loglo tei kaisa ekdom kotor nung je tini yapri semani yagulo uklogo kaisa kotor o je tipra motha chini tipra motha party ni tojok nungai supremo ungkha chini habu bagra o je nung osok je neglensi khajak tongmani ba nung je chaja yang tongmani ni je opinion no chini habu bagra no khai nung obono tei sara sawi ka ba mara malai kha ang kok roknoti buagra ba যথেষ্ট সালাইকা buagra bo belaikha khamjano buagra bo musungo jotono tuiduli chabui tongnani এবং kwbangma jorao no রাজনৈতিক নেতারok no অনেকবার no saka waire wai saka nor kebno personal attack ta khlailai di রাজনীতি khlai di kasniti khlai di bo jora saubole রাজনীতি no kari kasniti khlailai di samung khlailai di milui kathawi tongdi kai buagra no kok koijon khananai tongsiba koijon khananai tong buagra dagi wo omhai personal attack ta khlailai di tebo personal attack khlailayo sini bodolo engkai bubagra nang jotesto agi bo hamjago tabu bo hamjago ulo bo hamjagnai bini proti ani respect tongo tobo tongflainai tamuke bubagra ni kok pojonto oro nanai khub borok komungkha bubagra ni poja no helengri nai karei saka dofa ni chirigi tongnai rok maximum no bubagra no pressure rinai borok mangsi o jagao tongui tongo abon bagai ang bubagra no belaikena hamjago bini bagai ani jora muktui bo ko ang bagino naini dinorok jora wo bubagra naro ang praino thango agi bubagra ni hino ang bo thango bubagra bang kothalin tong kintu askal rogo ang bisi thangtalia tangi male kam nangi jangkha nangi jangkha saimia bubagra maisana ni tui nungnani pojonto bubagra no joraria amsuk khai borok haino asuk lai boya khaibo asuke lengkro ri toni wo ang musunglia bubagra bai salaika কিন্তু bubagra bo abno সংশোধন khlai rimania bohni joto jagao thangi joto level no baket thikaina bana bini kok khna bai মানে ছানা থাকাই কেনেকে অনুশাসন মানে লালি আবো হানি joto no nugui tong tabuk chinti pramata kuno rules krikha kuno niti krikha যে জানি জামান তো ইউ আমরা সবাই রাজা রাজত্বে মাইচিং দংসু যত ন রাজা tabuk bubagrano ulta proza sanami tanbaisu tini suk jorotele chini habo bagra nang bai kernan saito chara saito ka bawa hai chai to kha ang bon bobai ang kok bo salainai saya tongya ang kogi phaya bubagrano call kheke tam khang program mo tongmani jorawa ang bin call receive thlaiman liya ang horo kok salainai samung pai tabuk idaning sung nokha chini tabuk BJP party ni je kono jaga activities ang kahangkai chini especially chini TTADC area wo o jaga বিভিন্ন ভাবে আটকি যাগো বুজাগো তকজাগো এসকম রিসেন্টলি হেজামারাও ঘটনা নই থাকা আ জায়গা চিনি খরকসা তাকুক কক্তমা থুমনাই কমলকান্তি ত্রিপুরা বব সাগো বেলাইনে দুঃখ মানকা
o je party mung rok party tongmani abono teikai nini bwkhak tei tamrok sana muso belai kha khamani ko gabo je sapati ni phanung tung tini bono bo dusri o bono bo dusri lai do dusri ma bai simi pai thangya ha diba nang je sapan rajniti khlai di rajniti hingkai rajniti khlai di nini niti ka ham kai nono ruk tharnai nini niti hamya kai nono ya karnai phiaba bulai toklai a bulai toklai ni rajniti abo bai borok no nargi meya tui kutungo abo thagya tui kesango o sakolomo ajagao se abo thago তিনি সিপিআইএম 20-25 বছর রাজত্ব খালাইমনি ইয়াগুলো তামুই তিনি বাইথাংবা তাঙি বাইথাং বুলাই টকলাই বন সিকিরি উই বন বুপরে উই সিকিরি খান কাইনো নারগি মাননাই হিংচং চংমনি আ অহংকার বাইথাংও দো তিনি জেস্টা পার্টি नि फानंथों आं नं चेनेल बिसिंति अबनो कयनो मुसुंनाय हामजाकमा बाय गोबां मा हामियानो फबिमान निनि हामजाकमा तंखाय नि तंखतां तंखांखाय ननो बरकके बुयाकारि थांनिया बुयाकारि थांनाय बन जि गिफिलिमा फायनाय ঠিক bulai tokle be ke bono nargi manya ke bono nargi manya kasiko au aboni box no te kaisa sumukai obo asaksa goto nanglai thangmani pore phano unfortunately sini jara leader him tongnai rok ba leader hini tong songjak tongnai rok borne bukte statement rok nogo obo hai bulai toklai jaga ba bonoba media hini sini ba bobo akasaro phai bujak khna ta abo hai rok hini ekdom klai sakai statement dimar rok nogo sar kai obo tabusu mukai mose khoroksa media no oje reference je khnamani ching nini phone hola naigena recording da khai hini rogo phone hawai bokho kahini jeng mangli nu khao je media takhuk je bujakmani boni je samani kok engkai jodi so media se hini sinia engkai nini phone naigena hogadi recording da khai hinai abo je bokhok mani ba bokhok jakha abo busuk jorotei o je neta rok je statement ima bai nang bobo hai mane gothok jak bobo hai ni personally views kaisa abono abo ako ajaga kuno satisfaction kari do nang tini mobile record khayu khaya nang mobile checknai buparanai non sabo adhikari ba bo media phanong thung media ya phano sing thung nang bono bujoguino saimanu bo jodina ajaga a news khainani moto yang nang bujogui sati bono buya bole na tibrasa sih layu ngangka aku tibrasa na boleh ini komolkan di Tripura ki tibrasa diba ha tibrasa diba bokhe bo media hin nang sini apa no nang bono ni hini bujogi phano sawi manu boleh hai ni bono amsukke bunani abo to kok dia hai diba abo sakni duskati drop ni samani bono bo khisil chalai mani abo bai pai thangya abo tamunga kai kaham solution o jaga no ungo mili laima bai nini hamjongma bai abo kaham solution phainai oke nini buskangni je journey o nang tini katal ya pri rikha obo belaino जों सासा बा success जों थुं अबनो सिनि बना हारमो gai amoni logi belaino hambai जों bai asak sajara kolok marombai kereng mane bagai hambai